Егор Егорович Борисов Буор булгунньах айымньыларыттан Олох күөртэһиитэ Адьырҕа арҕаҕар хаар уута киирбитигэр аанын бүөтүн аста, төбөтүн таһырдьа быктарда. Кыһыны быһа сырдыгы көрбөтөх кыараҕас харахтара сааскы чаҕылхай күн уотуттан саатаннар симириктээтэ. Чаардаах арҕахха тууйуллубут кыыл ыраас салгына түөһүн муҥунан утаппыттыы ыймахтаан, мэктиэтигэр туймаарыйан ылла. Тулатын чуҥнанан, сытыы муннунан хантаарыҥныы-хантаарынныы сытырҕалаата. Сарсыныгар арҕаҕыттан тахсан, уһун кыһыны быһа хамсаабакка сытан көһүйбүт этин-сиинин уһугуннараары тыыллаҥнаата, үҥкүрүйдэ уонна дьиэтин үрдүгэр турар соҕотох тиит тулатынааҕы харалдьыкка сытан күн уотугар сыламнаата. Кини маннык холкутук уонча хонук устата сытан аҥаарыйбыт туруктан таҕыста. Хонук аастаҕын аайытын күн сырылҕаны күүһүрэн сытар сытар хайатын сирэйин хаара ууллан хара сир кэҥээтэ. Эһэ кыһыҥҥы унньуктаах уутуттан чэмэличчи уһуктан этэ-сиинэ дыыгынаан кэлиэх-барыах санаата киирдэ. Арҕаҕар киирэн бүтэһигин чинчийэн таҕыста. Ким билиэй, баҕар аны күһүн эмиэ манна кыстыы кэлиэ. Ити кэннэ аа-дьуо лэппэрдээн айаҥҥа турунна. Кыыл кыыла өтөн, сэрэҕин ыһыктыбакка суол биэримээри харалдьыгы батыһан хайаттан таҥнары үрэххэ түстэ. Баччаларга күн көрөр сирин диэки дьиэлээх сиппит атыыр эһэлэр тахсаллар. Кинилэртэн лаппа хойутаан күлүк сиргэ уйалаах тыһы уонна эдэр эһэлэр тахсыахтара. Оччоҕуна таптал имэҥэ уһуктан, эһэлэргэ биир ураты минньигэс уонна тыҥааһыннаах кэм үүнүө. Атыырдар сүүллэрэ киирэн бараҥныырга эрэ барытыгар саба түһэ сылдьар буолуохтара, тыһыны былдьаһан хааннаах хапсыһыылар саҕаланыахтара. Онно биир сымсалара, күүстээхтэрэ, сытыы тиистээхтэрэ, ыарахан баппаҕайдаахтара, уордаахтара, ньоҕойдоро, харса суохтара кыайан, көҕүйбүт тыһыны анныгар уктан, иссии имэҥин дуоһуйуор дылы билиэ, бэйэтин хаанын салҕыыр өнүргэстэрин уһатыа. Былырыын отон уонна болбукта эриэхэтэ өлгөмнүк үүнэннэр уонна күһүөрү сыатын чиҥэтэригэр тайах тыһаҕаһын тутан, ону сытытан сиэн, кыстыга бүтэрин саҕана хаамтаҕына кыстыгар бүгэрин саҕана хаамтаҕына иһэ халҕаҥныы сылдьар буолуор дылы уойбута. Кини кыһын устата сыата төһө даҕаны көҕүрээтэр, билигин даҕаны лаппа эмис. Хааман тэнийбитигэр очоҕоһо түллэҥнээн хойуутун таһаараары хаста даҕаны чохчойон көрдө да, таастыйа дылы хаппыт бүөтэ тахсан биэрбэккэ, ыарыытыттан ынчыктыы-ынчыктыы мөхсөн кулаачыктанна. Кэмниэ кэнэҕэс ыгыстыы күүһүнэн бүөтэ төлө ыстанан ис-иһиттэн чэпчээн, бэрт улаханнык уһуутаамахтаан ылла, астына көҕүрэтиннэ. Улахан кыһалҕаттан босхолонон хойуутун чинчийэрдии балай да сытырҕалаата уонна туора тахсан сытынан кэбистэ. Дьэ бу күнтэн саҕалаан куртах обургу ас көрдөөн кыймаҕалатта. Айаннаан иһэн ытыстыбыт сыҥаахтарын хоҥуннараары төнүргэстэрэ тоҕута хадьарыйда, ыырын бэлиэтээн көхсүнэн маска аалынна, хоройон туран илин атахтарын тыҥырахтарынан мас хатырыгын хайа тарбаата. Ити кини бөдөҥүн-садаҥын туоһулуур бэлиэтэ. Абааһы аһаабыт сириттэн арахпат дииллэринии, кэлин икки саас сылгылары тутан өллөммүт алыытыгар кэлбитэ, хас даҕаны үөр сылгы сылдьар. Биэлэр төрүүр кэмнэрэ буолан бултаһарга кэбэҕэс. Тыал кинилэр диэки үрдэҕинэ Тыал кинилэр диэкиттэн үрдэҕинэ, көлөһүннэрин сыта охсуллан аччык кыыл таныытын минньигэстик кычыгылатар. Тэйиччи дьон олорор сирин диэки ыттар үрэр саҥалара уонна тохтообокко эрэ бөтүгүрүүр тыас иһиллэр. Онуоха күөгэйэр күнүгэр сылдьар бэйэтин кыаҕыгар лаппа эрэнэр кыыл улаханнык кыһаммакка бэттэх чомохтоһон турар эдэр сылгыларга бөккөй талаҕынан хаххаланан үөмпүтүнэн барда. Ити кэмҥэ сааскытыйбыт көҕөччөр соноҕос сиэр тиҥиһэҕэ иҥээҥнээтэ, Тиҥэһэ сөбүлэспэтин биллэрэн икки кэлин атаҕынан соноҕоһу түөскэ тэбэн кибилиннэрдэ. Кыыһырбыт соноҕос иҥэрсийээт тиҥэһэни самыытыттан хадьарыйда, Тиҥэһэ ыарыытыттан уонна кутталыттан сирэйин хоту ыстанан эһэҕэ чугаһаан биэрдэ. Кыыла турбут адьырҕа болҕомтотун барытын тиҥэһэҕэ эрэ тоһоҕолоон, тэйиччи киһи айаннатан иһэрин аахайбакка булдугар ыстанна. Аҕыйахта ойоот, тыал ил гыммытыгар киһи сытын хабан хорус гына түстэ. Өстөөҕүн көрбүтэ киһитэ номнуо атыттан түһэн санныгар сүгэ сылдьар ураҕаһын устубут эбит. Тугу эрэ тарпытыгар тимир тимиргэ охсуллар хатан тыаһа лас гынна. Киһи ураҕаһын кини диэки туһаайбытыгар борук-сорукка ураҕас төбөтүттэн уот сандаарда уонна сатархай тыас хабылынна. Сытыы буулдьа иҥсэлээх үлүгэрдик сиирэ-халты ыйылаан ааста. Адьырҕа тимир хачыгырыыр тыаһыттан уонна ыйылаан ааспыт буулдьаттан итин сааһа аһыллан иэнэ кэдэрэҥнээтэ. Муҥ кыраайынан төттөрү бөлкөй талаҕар ойдо. Сүүрэн истэҕинэ кэнниттэн сытыы буулдьалар хаста даҕаны ситэн сыстылар, бүтэһик буулдьа самыытын түүтүн быһа көтөн ааста. Кыыл соһуйбут уоҕугар биир тыынынан улахан сиһи нөҥүөлээтэ. Манна хас даҕаны хонук ас көрдөнөн, үрэҕи батыһан аҕыйах батархай балыгы уонна ыран өлбүт куһу сиэн булан үссэммитэ буолла. Былырыын мунньуммут сыата биллэрдик аччаан барда, салгыы маннык сутаатаҕына иссэр саҕана быһа түһэн, атын ардай аһыылаахтары кытта туруулаһар кыаҕа мэлийэр. Аччыктаан киҥэ-наара холунна. Санаата наар минньигэс эттээх сылгыларга тиийэ турда. Инньэ гынан төһө даҕаны өлөр өлүүттэн куттаннар, саанан ытыллыбыт сиригэр төннөн кэллэ. Бу сырыыга сэрэхэччийэн, сылгылары буолбакка, сылгыһыты кэтээн сигилитин үөрэттэ. Киһи киэһэ аайы атын миинэн уотунан уһуурар ураҕаһын сүгэн сылгыларыттан чугас сылдьар эбит уонна халлаан сырдыыта дьиэтигэр киирэн баран күн ортото тахсар. Адьырҕа ол иһин киэһэ буолбакка сарсыарда бултуурга быһаарынна. Күн илин саҕахтан кыһыыта кыыһыыта сылгыһыт дьиэни булбутугар адьырҕа аа-дьуо туран тыалы утары сылгыларга үөмтэ. Кыһын устата хобдоҕорбут сылгылар саҥа бытыгыртаабыт чуруктаны итигэстээн сиир эрэ кыһалҕатыгар сылдьаллар. Биир эдэр Сиэр биэ саҥа төрөөбүт кулуннаан үөрүттэн тэйэн эһэ кирийбит сиригэр чугаһаата. Ачырҕа маны сыыһа туттуох бэйэлээх буолуо дуо? Иитиллибит айа эстэринии чиккэс гынан биэҕэ ойон тиийдэ. Сылгы кутталыттан хаһыҥыраат, туора ыстанан эрдэҕинэ ыарахан баппаҕайынан сискэ сырбатта. Биэ ньахчас гыммытыгар миинэ түһээт, ардай аһыыларын сүнньүгэр хатаата, баппаҕайдарынан баһыттан кууһаат хоолдьугун булгу эргийдэ, эрийдэ. Биэ иҥиир ситиитин тартаран аҕыйахта тэбиэлэнэн хаалла, кулуна муҥнаах утуруктуу-утуруктуу куотан эрэр үөрүн батыһан ойо турда. Адьырҕа биэтин тыа саҕатыгар соһон киллэрэн моонньун хоорук тымырын быһа тардан, сылаас туус амтаннаах тэбэ сылдьар хааны ыймахтаата. Күн лаппа үөһэ ойуор дылы, тотуор дылы аһаата. Кини сылгыһыт биэтин сүтүктээн суор-тураах мунньустубут сиригэр сотору кэлиэхтээҕин сэрэйэн, тэйиччи дьаадайан ычыкка тиийэн кирийдэ. Сылгыһыт күн лаппа үөһэ ойбутун кэнниттэн таһырдьа таҕыста, дьиэ аттыгар сылдьар үөрүгэр хараҕын хатаат сүтүктээҕин биллэ. Уталыппакка атын ыҥыырдаан үөр мэччийбит сиринигэр сиэллэрин сикситтэ. Тыа саҕатыгар суор тураах мунньустубутун көрөн, онно тиийэн биэтин сэмнэҕин булла. Көлөһүн бөҕөтүн тоҕон, сыл таһаарбыт дьөһөгөйүн оҕотун эһэ маннык кэбэлээбититтэн абаран, өстөөҕөр туһаайан хаһыытаан бытарытта. Маҕай аллаах, үс сылы быһа өһөөн тураҥҥын атаҕастаатыҥ, хара көлөһүммүн сииккэ симэлиттиҥ, аны мин эппиэттэһэр кэмим кэллэ, бэйэн оннукка күһэйдиҥ, харахтаргын оҥон тиэрэ олордубатахпына, кулгаахтаргын бүөлээбэтэхпинэ, айаххар мутугу уоптарбатахпына мин буолуом, сэрэппэккэ сиэтэ диэйэҕин, диэтэ. Адьырҕа хаһыыны истэ сытан, Икки атах хааннаах сааныыны сааммытын ис кутунан өйдөөтө. Киэһэ сылгыһыт сэмнэхтэн чугас турар өкөр тиит үрдүгэр тахсан кыылы кэтээтэ. Адьырҕа маны тэйиччиттэн чуҥнаан билэ сытта, хараҥарыытын саҕана тыаҕа мас тостор тыас иһилиннэ. Кыыл сэрэхэтийэ түстэ, тыал кини диэки үрэр, онон сытынан былырыын иссиигэ охсуспут кырдан эрэр аарыма атыыра кини булдугар чугаһаан эрэрин биллэ. Ол охсуһууга адьырҕа муннун тэһэ ыстаппыта, утарылаһааччытын улаханнык туппута. Кини сэмнэҕиттэн көҥөнөн сиэри-туому билиммэт буолбут кэрэдэги кэһэтээри туран иһэн, икки атах кыраҕытык маныы олорорун өйдөөн хаттаан кирийдэ. Кугас саллайбыт төбөлөөх эһэ өлүккэ тиийээтин кытта саа тыаһа хабылынна. Кыыл өлөр таптарыытын таптаран бэрт дириҥник уһуутаат тыыллан хаалла. Сылгыһыт саатын бэлэм туппутунан бытааннык эһэҕэ чугаһаан, саатын уоһунан ойоҕоско аста, кыыла өлбүтүн билэн, аттыгар олорон табахтаата уонна тэйиччи баайбыт атыгар тиийэн дьиэтин диэки ойутта. Сотору буолаат, кыра тыраахтарынан кэлэн эһэтин состорон илтэ. Маны барытын чуҥнуу сыппыт адьырҕа кугас эһэ оннугар кини соһуллан бара сыспытыттан этэ саласта. Кыыл бэйэтин ураты толкуйунан аньыытын-харатын өлбүт эһэҕэ көлбөрүтүнэргэ сананна. Оччоҕуна сылгыһыт сойуолааһыныттан босхолонор. Ол иһин булдун тобоҕор чугаһаабакка, бастакы күөх от хойуутук үүнэр хайатын диэки лэппэрдии турда. Адьырҕа манна олохсуйбута сэттис сылыгар барда. Төрөөбүт дойдута мантан ыраах илин сытар улахан байҕал кытыла. Ийэтигэр инитинээн иккиэ этилэр, күһүөрү ийэлэрэ кинилэри батыһыннара балыга кыймаҥнас үрэххэ аҕалбыта. Манна элбэх улахан, кыра эһэлэр балыктаан сии сылдьаллара. Ийэлэрэ биир улахан балыгы тутан оҕолоругар таһааран иһин хайытан тардан биэрбитэ. Өнүргэстэр балык искэҕин үрдүгэр түспүттэрэ, минньиһиргэтэн көхсүлэрин кырдьыгыната-кырдьыгыната тотуохтарыгар дылы аһаабыттара. Дэлэй аска аҕыйах хонук иһигэр биллэрдик төлөһүйбүттэрэ. Элбэх кыыл мунньустубут сиригэр хайаан даҕаны буоларыныы дөрүн-дөрүн эһэлэр хойуу балыктаах харгылары былдьаһан охсуһаллара. Оччоҕуна оҕо эһэлэр куттанан ийэлэригэр сысталлара. Биирдэ кинилэр улдьаараннар ийэлэриттэн тэйбит кэмнэригэр ураты киҥнээх атыыр эһэ тииһин килэппитинэн ыстанан кэлбитэ уонна кини инитин сиһин быһа хадьарыйбыта. Кини кутталыттан ньааҕынаабытынан ийэтин диэки сүүрбүтэ. Киҥнээх эһэ ситэн эрдэҕинэ ийэтэ часкыйбытынан утары кэлэн атыыры кытта охсуспута. Анарааҥҥы күтүр тыһы эһэ харса суоҕуттан толлон тэйэ хаампыта. Ийэтэ барахсан түөһүн улахан баҕайытык хайа тартаран хаанынан уһуннар даҕаны, өлбүт оҕотун булан айманыы бөҕөтүн аймаммыта. Икки хонук устата, баҕар тиллиэ диэбиттии сылыы-сылыы хоонньоһо сыппыта, онтон сири хаһан көмөн кэбиспитэ. Мантан ыла адьырҕа биллэрдик боччумурбута. Икки сааһын туолбутугар ийэтэ бэйэтиттэн араарбыта. Кини соҕотоҕун хаалан баран, дойдутугар эһэ элбэҕиттэн үтүрүллэн сир уларытарга күһэллибитэ. Манна кэлиэн иннинэ бэрт отонноох, бултаах сири сөбүлээн икки сыл онно сылдьыбыта. Салгыы олохсуйан кураан баҕайы сайын балысхан өрт уота туран тыынары-тыымматы барытын ньылбы сиэбитэ. Адьырҕа кыл мүччү күөлгэ түһэн уоттан быыһаммыта, уот өрө күүдэпчилэнэн уһуура турдаҕына, күөлгэ тыынар тыыннаах барыта симиллибиттэрэ. Кинилэр уоттан куттананнар бэйэ-бэйэлэригэр кыһаммакка бииргэ сыппыттара, уот куттала ааспытыгар биир-биир тарҕаспыттара. Адьырҕа олохсуйар сир көрдөнөн күһүөрү бу дойдуну булбута, хата сугун, отон дэлэйдик үүммүт дьыла буолан, син өллөнөн кыһыны кыһалҕалаах соҕустук да буоллар туораабыта. Билигин кинини сабырыйар атыыр чугас эргин суох, күөн көрсүөх айылаах биир аарыманы иллэрээ сыл иссиигэ тутан кэбиспитэ, ол гынан баран кэнники эһэ ахсаана биллэрдик эбиллэн ас тиийбэт кутталланна. Сылгыһыт эһэтин аҕалан сүлбүтэ ырыгана суох эбит, үөһүн ылла, тириитин ампаар истиэнэтигэр тиирдэ. Эбэҥкилэр сиэрдэрин тутуһан харахтарын оҥон ылан эргитэн төттөрү олордо, эн миигин көрбөтөҕүн диэн ботугураата. Икки кулгааҕын отунан бүөлүү аста уонна эн миигин истибэтэҕиҥ диэтэ. Айаҕар мутук ытыттаран баран уобаргын уоптун, атын ыстанары көрдөөмө диэтэ. Ити кэннэ кыылын этин состорон илдьэн уматан кэбистэ. Дьиэтигэр кэлэн утуйа сытан түһээтэҕинэ икки суор көтөн кэлэн дал таһыгар турар хаппыт тииккэ олордулар. Кырдьаҕас суор эрилис-турулус көрбөхтөөт, кылыр-халыр диэн баран киһилии саҥарда. Хара бэкир кылаана даҕаны кыларыйбакка барда. Аны саас эмиэ кэлиэ, оччоҕуна биһиги сылгы хараҕын оҥон сиэхпит, диэтэ. Эдэр суор истибититтэн үөрэн сахсарыҥныы түстэ, тумсун олорор лабаатыгар туора-маара сотунна. Ити кэннэ иккиэн сылгы сэмнэҕин диэки көтө турдулар. Киһи уһуктан түүлүн тойонноото, кини бэҕэһээ биэни кугас эһэ тардыбыт дии санаабыта. Ону баара үнүр ытыллан куоппут аарыма хара эһэ төннөн кэлэн айбардыы сылдьар быһыылаах. Баран чуолкайдаатахха сатанар дии санаата. Киэһэ аһылыгын аһаан баран сырдыкка өлүккэ тиийдэ. Сылгыны тардыбыт кыыл уонна кугас эһэ суолларын тэҥнээтэ. Сылгыны тардыбыт эһэ суола арыый улахан, түөһэ кэтит буолан, илин атахтарын иккэрдэ кэтит, устатынан уһун буоллан, атыла киэҥ эбит. Онон хара эһэ айбардаабыта чуолкай. Сылгыһыт саатын бэлэм тутан хара эһэни суоллаата. Кыыла тыаҕа тэйиччи киирэн бүкпүт эбит уонна кини кэлэрин-барарын бэркэ билэ сыппыт. Аны киһи сөҕүөн, кугас эһэни булдуттан кыйдаабакка кирийэн хаалбыт. Суола сойбутуттан сабаҕалаатахха, кини эһэни состорон илдьээтин кытта саҥа күөх от хойуутук үүнэр хараарба хайатыгар барбыт. Ити аата миигин албыннаан, буруйум барытын кугас эһэҕэ сүктэрэн иэстэбилтэн куота сатыыр эбит буолбаат, бу өйүн. Маннык кыыл буулуура олус кутталлаах. Хайаан даҕаны урутаан өһү-сааһы сэтистэххэ сатанар диэн быһаарынна. Баччаларга эһэлэр имэҥнэрэ киирэн сэрэхтэрин сүтэрэн ыран эттэрин быыһа кыймаҥнас чиэрбэ буолан киҥнэрэ-наардара холлон сылдьар. Сылгыһыт эһэлэр таалалыыр сирдэригэр адьырҕаны бултаһа кэллэ. Аара ойоҕостон тыһыга иҥээҥнии сылдьар икки эдэр атыыры көрөн баран тыас таһаарымаары ыппата. Кини кыраҕы хараҕынан адьырҕа суолун уталыппакка булла. Атын сонос тииккэ туомтуу тарта уонна харах кулгаах иччитэ буолан саатын бэлэм тутан сир арҕаһыгар таҕыста. Сис арҕаһыгар таҕыста. Үөһээ тахсан бэрт кылгастык тыын ыла түһэн баран, арҕас устун сис сирэйин көрө-көрө түү уллуҥах буолан сыбдыйан истэ. Бөлкөй болбуктатын эргийэ көтөөт, сүүсчэкэ хаамыылаах ырааһыйаҕа адьырҕа тыһытынаан таалалыы сыталларын көрдө. Адьырҕа обургу сытынан буолбакка, ис кутунан алдьархай ааҥнаан кэлбитин сэрэйэн хорос гына түстэ. Киниэхэ куотар кыл түгэнэ баарын тыһытын быраҕымаары туһаммата. Өстөөҕөр утары ыстанарга бэлэмнэнэн, харахтара өс уотунан умайан былчыҥ-былчыҥа барыта күүрэн түөрт атаҕар туран кэллэ. Сылгыһыт куттамматын биллэрэн, мас кэнниттэн кэннигэр саспакка аһаҕас сиргэ тахсан саатын бэлэм тутан турда. Икки бэртэр бэйэ-бэйэлэригэр бэйэлэрин тургутуһан, кылгастык өһүөннээҕинэн утары көрсөн турдулар. Онтон адьырҕа кыланаат киһи диэки ыстанна. Дабайыы буолан сатаан чаҕылханныы ойбото, киһи кыылы лаппа чугаһатаат түөһүн тылыгар туттаран кэбистэ. Иккис бигэргэтэр ытыытын оҥороору гыммыта ботуруона туора туран хаалла. Сылгыһыт саатын туора илгээт, быһаҕын харбаан эрдэҕинэ эһэтэ иһин түгэҕиттэн ынчыктаабытынан атаҕын анныгар кэлэн умса хоруйда. Киһи этэ-сиинэ сибиниэс курдук ыараан турбут сиригэр лаххын олоро түстэ. Сүрэҕэ өлөхсүйэн уолун нэлэкэйдэннэ, уһуутаан ылла уонна салыбырас тарбахтарынан табах уматтан тарта. Уоскуйаары баран атын сиэтэн кэллэ, сылгы эһэ дьаардаах сытын ылан таныытын тартаҥнатта, хаһыҥыраата. Булчут аарыма кыылы ытыгылаан, сиэри-туому тутуһан саҥа саҥаран харайда. Кыылын сүлбэтэ. Үрдүгэр кураанах маһы мунньан уот аста уонна кыыл бүтүннүү умайан бүтүөр дылы уотун умуруорбата. Тыһы эһэ киһи кэлбитин билээт, сиһи таҥнары ойбута. Саа тыаһа иһиллибитигэр ойуутун эбэн биэрбитэ, кини сүрэҕин анныгар адьырҕаттан айыллыбыт икки үөскэҕи илдьэ сылдьара. Олор аҕаларын ситэ сылдьыбатах сырыытын сылдьар, бултаабатах булдун бултуур, өһүн-сааһын ситиһэр аналлаахтар. Уол аата олох күөртэһиитэ салҕанар.